مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخواني في الله، wabil khusus yang kita hormati dan kita banggakan, Bapak Wakil Bupati Kabupaten Wajo. Kita doakan beliau, semoga Allah senantiasa memberikan nikmat kesehatan dan keberkahan, sehingga beliau senantiasa istiqamah dalam menjalankan amanah yang telah Allah berikan kepada beliau. Yang kita muliakan Bapak dan Ibu anggota DPRD Kabupaten Wajo dari PAN dan juga Nasdem. Mungkin juga ada calon anggota DPRD, caleg yang sempat hadir, yang kami muliakan dan kami takzimi para alim ulama, para tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus panitia pelaksana peringatan Maulid beserta seluruh jajaran pengurus Masjid Jamiatul Khairiyah yang sangat luar biasa kekompakan sehingga acara ini bisa terlaksana seperti ini. Jadi, sukkuruki maraja kita semua hadir, tengah-tengah kita juga hadir yang mewakili Bapak Kapolres Wajo, dalam hal ini Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, ya, dari Bapak Babinsa, dan seluruh tamu undangan. Saya mohon maaf tidak bisa sebutkan satu persatu. Juga terkhusus kepada istri saya tercinta dan anak. Alhamdulillah hadir bersama kita pada malam hari ini. Dan seluruh hadirin dan hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mabbicara Ogi ka. Iya. Jadi, okko spanduk e taroki peringatan Maulid. Sitongenna, iyatu idi Ogi e, de nato pake istilah Maulid. Tapi makkedami tu idi Ogi e mammaulu. Maulid dengan maulud itu sisalah. Yako peringatan Maulid berarti wettu jajinna Nabitta iperingati. Iyako peringatan maulud berarti Nabitta sendiri. Jadi, iyako makkedai maulid itu waktunya. Makanya bulan Rabiul Awal itu 12 Rabiul Awal. Ada versi mengatakan sembilan, itu peringatan maulid. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu, makanya nala tellumpuleng. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, dan Jumadil Awal. Di Afrika, maulid itu sampai 6 bulan, tama uleng Sya'ban. Magai? Nasaba Rajab itu masih berkaitan dengan Rasulullah. Nasaba de' namungkin engka sempajang seandainya tania Nabitta. Nah, makanya maulid itu dengan maulud, yako peringatan maulid berarti iperingati wettu ajajiangenna Nabitta. Nah, bicara wettu. Yako peringatan maulud berarti ale malebbina Nabitta iperingati nasaba engkai napahadere Puang Allah Ta'ala okko ri lebo'na iya tanae sebagai pammase. Makanya degaga batasanna. Nah, ini penting dulu saya anukan. Aga hukumna? Degaga. Maulid tidak bisa dihukumi, kecuali aga ijama ko iperingati. Yako mangkalingaki carama, massalawa, massidekka, maka dia sunnah. Nasaba perbuatannya. Tapi maulidnya tidak dihukumi. Pangkaukengngemi ilalenna mauli'e nassabari menjadi sunnah. Tapi yako mallagai tello tauwe, napejja'ni anrewe, de' nataratoro, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Pada mui gelas kaca, degaga hukumna, tapi yako ipakei berbuka puasa, maka sunnah. Tapi yako ipakei minum minuman keras, maka dia haram. Piso makkoto, degaga hukumna. Tapi yako ipakei maggere sapi karoba, maka dia sunnah. Tapi yako ipakei mancangi tauwe nappai diambil hartanya, maka dia haram. Sama dengan HP. Yako ipakei mangaji, mangkalinga carama, belajar, maka dia menjadi sunnah, bahkan bisa menjadi wajib karena alat untuk melaksanakan ibadah. Tapi narekko ipakei massobis atau menontong yang diharamkan oleh agama, maka dia menjadi haram. Jadi bendanya tidak dihukumi kecuali difungsikan. Maulid juga begitu. De' nawedding hukumi makkada haram, tergantung perbuatannya. Makanya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari mengharamkan maulid Syiah yang di dalamnya sambil memukul diri sampai menyakiti diri dan berjoget di dalam masjid, itu yang diharamkan. Nah, cuma mega mi tau nasaba langsung makkada haram, sehingga mengatakan ini pendapatnya ulama NU bahwa maulid haram, tapi dia tidak merinci. Nah, ini penting saya luruskan dulu. Kemudian, iyaro Nabitta, iyako parenta agama, engka dua. Nomoro siddi, napparentangngi Puang Allah Ta'ala lokko Nabitta, ikiringeng bere selleng. Yang kedua, nasuro tokki sitongenna ri lalenna agamata untuk kiringengngi salawat. Iyako bere selleng, bettuangenna langsung lokko Nabitta. Tapi iyako salawat, itu ada kembali ke Allah, kemudian dibalas oleh Allah dengan 10 kali lipat, dan malaikat juga membalasnya. Tapi engka to lokko Nabitta. Makanya di sini temanya ada tentang kecintaan, menumbuhkan kecintaan kepada Rasulullah. Pekko cara poji Nabitta, mesti irissengi jolo aga keistimewaan lokko umma'na. Sitongenna ko to melo perbandingan, umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Musa, Bani Israel, itu dena pada agamae engka yalengngi Nabi Musa, lokko umma'na menjadi beban, yaidi umma'na Nabitta pammase. Apa iyatu umma'na Nabi Musa, iyako tassalai, madosai, de natoba. Caranya taubat itu isuruh wunui alena. Faqtulu anfusakum. Jadi umma'na Nabi Musa. Jaji de yopi di ko to madosa, isuromi toba. Engka sempajang sunna, istighfar, isuroki toba. Tapi iya umma'na Nabi Musa, Bani Israel, ketika dia menyembah anak lembu, kemudian disuruh bertaubat, itu dengan membunuh diri. Iparentangi ko Puang Allah Ta'ala, iyapa naitarima toba'na narekko nawunui alena. Mungkin juga ini yang dipakai oleh Jepang, Sehingga ada istilahnya harakiri. Iya, itu membunuh diri dengan pisau katana. Kemudian, iya umma'na Nabi Musa ko tassalai langsung tercatat di depan pintunya. Engka memang tokko bolana teppa taroki, makkeda iya tauwe akko salanna, akko mesti napigau'e nappa wedding salama. Itu umma'nya Nabi Musa. Untuk umma'na Nabitta, namo siaga eganna dosa nakkibua, de to gaga taroki okko pintunna. Nasaba magai, nasubbui Puang Allah Ta'ala. Itu pakkamase lokko ridi. Dikene pitai dosae, Pak, tapi ada orang yang bisa diberikan keistimewaan, itu bisa mengetahui itu. Dikene pitai dosae ko pura ijama, mabbentuk olokolo, makanya kaum umma'na Nabi Musa itu kan mancaji ceba. Iyanatu mega mancaji ceba. Tapi tania ceba makokoa. Itu di dalam Al-Quran disebutkan, ketika dia melanggar, maka dia akan menjadi monyet. Itu larangan itu. Yopo umma'na Nabitta degaga iyaro. Magai, iyanaro pakkamase pole ri Puang Allah Ta'ala. Keistimewaanna umma'na Nabitta, nasaba maponco'i umuru'na, nillauwi namaega amala'na. Istilahnya kualitas. Tania kuantitas. Pak, itu di umuru'ta maponco, 60-na atau 70. Kamu dapi 100 tapi jarang. Yako tania pangonronna cau monrong alena cau tu. 100. Itu pammase. Magai de namettai paressa. Iya kongka wakkele bupati menjabat tellungessomi atau pitungessomi, de namettai paressa. Bupati menjabat hanya 1 tahun, de namettai paressa. Iyanaro Nabitta nillaui maponco umuru'na umma'na supaya matu ko sori monri de namettai paressa. Namo makkibua dosa de to namega. Apa 60-na taung umuru'na iya umma, iya Nabi Daud, 930 taung umuru'na. Melo 1000 taung. Iya ko madosai minimal 700 taung makkibua dosa. Siaga tani paressa iyaro. Tapi amala'ta idi maega. Nasaba siddi amala 10 jajinna. Iyako dosa ciddimi, iya topa nayoki narekko de tatoba. Iyanatu ampai to panrita riolo de nengka napodangi jamaah na makkeda esa neraka ko. Ustaz e to meni atu makkokkoe na tuli patame ranaka tau. Iya. Tegere rombonganna gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, rombonganna gurutta Kiai Malik Belawa, rombonganna ulama-ulama kita yang dulu itu. Aga napau, napodammi makkeda, "Pammase mopa nasaba nalemmopo kesempatan Puang Allah Ta'ala mainga sebelum mate." Maraja pakkamase Puang Allah Ta'ala, toba'ko. Iyamiro napau, iyopo makkokkoe cede-cede, bid'ah, masuk neraka. Padahal massempajang tauwe. Magai saya buka hadis, ternyata memang keistimewaanna Nabitta, naillauwi. Iya ko pigau'i amala madeceng ummakku, 10 to kirang aku. Tapi iya ko dosa nakkibua ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Jadi iya ko madosaki takkibua amala ciddi, engka mopa sarota sera. Rekeng gare. Namakkedani okko agamae, iya ko matana i dosamu naiya decemmu, macilakako. Iya ko matana i decemmu naiya dosamu, salama'ko. Iyanaro nillauwi Nabitta, iya ko deceng nakkibua paggennakengnga 10, pa maponco'i umuru'na. Tapi iya ko dosa ciddina, iya topa toki narekko de natoba. Pammasei. Iyana iya mopa de nulle pe makkeda iya ko tamai ranaka pammaulu okkoe wenni macilaka tongengngi. Tapi aja na iyaro tala dasar to makkibua dosa. Aja. Aja kama makkeda wangkana pe tu nenna, ko to cicang madosa na to makkibua deceng cicang, passaro mopi. Aja okkiro monro pammasena Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta. Dua naro passurona to, kiringengngi salam sibawa kiringengngi salawa. Iya ko salam, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Iya riaseng bere selleng. "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Bere selleng iyaro. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Sayyidi. "Assalamu alaika ya Aba Barruh. Assalamu alaika ya Sin. Assalamu alaika ya Taha." Itu semua salam. Makkedai Nabitta, "Nanigi-nigi kiringengnga bere selleng, pasti ubali, nasaba wangkalinga." Jadi, yako meloki sisumpung langsung sibawa Nabitta, dialog langsung dengan Nabi, bere selleng takiringengngi, tania salawa. Bere selleng. Nasaba bere sellengnge tu nassabari naibali langsung pole ko Nabitta. Cuma kadang kita jarang mengirimkan salam. Iyami mega ipigau mengirimkan salawat. Jadi, iyamiro, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Iyaro salawa'e engkai laporo ko Nabitta, engka toi penre ko Puang Allah Ta'ala. Iya menre ko Puang Allah Ta'ala mancaji syafaati, mancaji pammasei. Iya lari lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Jaji, iyatu salawa'e dua perbendaharaanna. Jaji, cicemmi massalawa, engka nati malaika'e lokko Puang Allah Ta'ala laporan, itu dibalas dengan 10. Balasanna Puang Allah Ta'ala lokko ridi pammase. Paddoangenna malaika'e ko balasan malaikat. Iyanatu nakkeda Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa lokko tau massalawa lao ri Nabitta 10 kali. Aga salawa'na malaika'e lokko umma'na Nabitta? Paddoangeng supaya yaddampengi dosata. Tennia idi, itu ampai. Namo de ta istighfar, ko massalawa'ni malaika'e nammillauwi ri Puang Allah Ta'ala supaya yaddampengi dosa. Itu barakka'na salawa'e. Dua tu tau illau doangeng. Engka to ko haddesae, dalam hadis riwayat Al-Hakim, pabbangngi illau doangeng to iyatu. Makkedai Nabitta, iyatu tau bangnge sininna iyatu mangkalingengngi, tania tauwa, serri'e, rerumputan yang kering, benda-benda yang basah dan kering yang mendengarkan, itu memohonkan ampun di hadapan Allah kepada orang yang azan itu. Apalagi ko pabbanna Jamiatul Khairiyah napakemi, mabela lao to. Iyanaro ampai tau panritae riolo nappasengeng ladde, makkeda, "Iyako meko massempajang, namo de mulao mabbere jama, okko ko bolamu massempajang, ballaloko." Apa tenniaji iyatu bangnge makkeda pangolli, iyatu bangnge siddi to amala ibadah, maega dosa nasussu, nasaba magai iyaro serri'e, olokolo'e mangkalingengngi, bebatuan yang mendengarkan azan itu akan memohonkan ampun kita di hadapan Allah. Itu barakka'na bangnge. Tapi jarang tau bang ko de nokko masigi e di. Pak, iyatu bangnge mega rupanna, engka tau atama-tamang, na degaga aya tapala, bawanni. Pak, itu setangnge ko bangngi tauwe, madde. De nulle monro ko bangngi tau. Dia itu maggalere loko cappa'na lino, tapi malessi pi rewana. Iya. Itu setangnge tu. Ina tu gunana bangnge, na tu ampai ko engka bola masetang-setangeng, bangngi. Iyana tu ampai ko bola bangngi je ko, iya tu ampai ko lette bola baru tauwe ka bang. Itu juga kuncinya. Malasai tauwe engka tau tama-tama, bangengngi supaya jin itu keluar. Iyami ko de namakanja, pada matije tu ko anak-anak. Anak-anak bawa bangku tara deni tau. Tapi iya ko tau maraja na mawata, namo bangku kunrumi nabawa to maseletto. Makko mati tu sitongenna bangngi. Iya ko tau de namakanja teppe'na bang, makkedani setangnge na sianggota, issella sammu. To dewi tau ko. Nasituli sibamu jokka. Yo, poko de memetto, pada Imam Malik. Oh, maladde ni tau setang. Sandala'na mini tau. Iya ko engka tau tama-tamanna ibawa sandala'na teppa paja. Magai nasaba punnana pakkapala Korang. De nengka na de napatemmai Korangnge akkadua sesso siwenni. Ini tau namo sandala'na naccekkengi majjenne ni tau to setang. Iyo kui dibacanya ya kursi, engka mopi akananna, nanna. Itu iya. Kemudian, iyana, jadi iyaro ko to melo sisumpu sibawa Nabitta, bere selleng takiringeng. Iya makanja ko to melo matinro, ikiringengi bere selleng Nabitta. Bahkan sebelum massalawati, makanya mengirimkan salam dan salawat. Jadi kiringengi jo bere selleng Nabitta, nappai kiringeng salawat. Cuma iyaro salawa'e selama satu pekan, Sining, Salasa, Araba, Kamisi, Juma, Sabtu, Aha, itu engka ciddi wenni salawa'e tania malaeka mantara'i. Iyako wenni Sining to massalawa, malaeka'e jempu'i nappa nalaporo ko Nabitta. Iyako Salasai makoto, tapi iyako wenni Juma'i nassalawa tellao ri Nabitta, makkeda Nabitta, "Saya mendengarkan langsung salawatnya orang yang bersalawat di malam Jumat." Iyanatu ampai nasuroi Nabitta, nappasangengngi lokko Aisyah. Nigi-nigi tau massalawa akkasiratu lokko ria istiqamah di malam Jumat, iyatu tauwe pura taggarisi'i nalolongengngi syafaatku matu ko suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Siratumo. Millau Nabitta, de' to namega. Iyako meloki ijanci lolongeng syafaat, akkasiratu tabaca salawa'e ko wenni Juma'i. Idi mani bawa salawa kegi-kegi tabaca. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad jaji. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad jaji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Yasengngi salawat Ibrahimiyah jaji. Tapi ya salawa'e salawat sukku naseng Nabitta. Salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Narampe ri lalenna siddi kitta tau panritae makkeda nigi-nigi baca akkatellu berturut-turut, nappa millau doang, maka pasti doanya dikabulkan oleh Allah. Jadi, iyako to melo millau doang, baca iyaro salawat Ibrahimiyah akkatellu, makkoling. Tapi engka ko kitta'na tau panritaero, dan saya mendapatkan salah satu amalan dari salah seorang mursyid tarekat tentang salawat istighosah. Makanja ipake ko wenni Juma'i atau engka gaga ini illau, termasuk minta hujan. Makanja ipake iyaro. Atau bosi atau melo millau ko pajai bosi. Itu salawat istighosah. Jadi, de nakkeda Allahumma salli, makkeda mammi, "Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati." Itu. Ibaca ke-33. Nappa to mangillau doang. Itu tembus dengan pintu langit. Iya. Jadi, tak apa lagi toh? Hah? Jadi tidak pakai Allahumma salli. Saya juga awalnya itu mencari kenapa tidak pakai Allahumma salli. Itu cukup langsung assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Jadi assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Salam dan salawat sebanyak jumlah ilmu Allah. Di sininna iya engkae ri laleng paddissengenna Puang Allah Ta'ala, seko'ro bere selleng sibawa asalamakeng ikiringengngi Nabitta. Jadi, assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah. Kemudian, alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisni sari'an bi izzati. Apa lagi? Makunruki ko de tape. Makanya dua hal ini. Tapi sitongenna ka iyaro Nabitta, Kan meloki maccori je sipa'na, saba engka temana mengikuti sifatnya Rasulullah. Iyaro sipa'na Nabitta, manessa ko to melo makkatenni ko dallelewe, iyaro nappunnai malempu, penyayang, iyaro malempu e marejjing. Apa yasengnge malempu namukko alewe. Makanya tu makkeda, "Walau anna Aisyah bintu Muhammad," sekiranya Aisyah anakna Muhammad, de nakkeda bintu Rasul. Coba. Seandainya Aisyah anaknya Rasulullah, de nakkeda anakna Nabitta. Fatimah, makkeda Nabitta, seandainya Fatimah anakna Muhammad, de nakkeda anakna Rasulullah, de napake jabatanna, napake pribadinna. Seandainya Fatimah anakna Muhammad minnau, maka akan dipotong tangannya. Itu hebatnya Rasulullah. Namo anakku, de nakkeda anakna Nabi Muhammad, de to nakkeda anakna Rasulullah, de makkeda bintu Muhammad. Pribadinna nateppu Nabitta. Jadi engka wettunna dalam kehidupan ini, Pak, ko to melo mala dasar, iya ko Nabitta melo yacciori, sipa'na jamo tacciori maneng. Pak, deje tu nirulle malempu tongeng. Tapi makkeda tau panrita e, appasanre ko lokko Nabitta. Namo sirupami sipa'na Nabitta muala salama'ko. Sirupami. Iyanaro bawang, yassir wala tu'assir, mudahkan aja musussaiwi tau. Agi-agi mudahkan. Iyanatu ampai ara'e ko to mabbalanca na to mattawa liwa caina. Iya nattawa tattapa makkeda haram, haram, haram. Mage nasaba iya ko sikkekkeni tauwe anu dena nabbarakka. Tapi iya ko iya melo ipake ko tolo Juppandang mabbalanca ko Sentral cappu di. Iya. Apa mattawa apa te mater? Jadi iyaro sitongenna balu-balu e kanja'na, de metoni tawari. Iya kanja'na. Ipa iya ko Nabitta tu mabbalu makkedani seko welliengngi. Okkoiro welli, seko ongkoso'na lettu okko, berarti modala'na seko e. Siaga me mualangngi. Makkoro berarti Nabitta mabbalu. De nabbalu rogi. Misalna makkeda welli okko Juppandang 50 sebbu, ongkoso'na loko 10 sebbu, berarti 60 na sebbu modala'na. Pasaro na siaga me mupasaronna. Makkeda 70 mi sebbu welli engka daleng. Jadi sia hallalakeng na mabbarakka. Yo, ku idi to makkedani attawamuki. Engka ga pabbalu okko siwa mulle pake iyaro? Depa gaga di. Engka ga pabbalu okko siwa pake nota asli? Pole Jakarta melli barang, nappa kada seko olliang ko Jakarta, seko ongkoso'na. Nappa nagattung. Makkeda modala'na tu barangnge seko, siaga tapasarongnga. Engka ga pake okko siwa? Degaga. Iya mpai cianno bosie. Iya ko iyaro tapake, assele'na balu-balu'e, nanrei ana'ta madeceng. Tapi iyana balle polena, makkeda, "Ih, depa gau saro tu kasi." Tambah-tambai pi cedde, padahal malleppi dua ni sarona. Sisenna ma de tena satalani pale mula balu. Teto gaga koe? Hah? Iya. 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 Nalellu tauwe padahal na makkeda ro de naga de usaro, namo modala'na de to nadapi, sisenna ma de tena satalani pale mula balu, padahal telluni napatarala. Akkeppani mabbelle. Cedde meti barakkae. Pabbalu bale, ilangga. De to gaga koe. Mani teri gabus. Makkedaki supaya maega ini tatauwe berarti akkala-kalasi. Jaji depa natarala baleta madosa memenni. Apa engka niatta kalasiangngi pangellie. Deh. De to ga pabbalu makkoro ko mai e. De. Iya ko de urampei, iya cairi matu. Ko esso ri monri. Yo poko puraki upodang, upodang mani bang malaika makkeda peppe memang ni napurana tu upodang. De to mena me mangkalingai. Iya. Tacoba gare. Tulle gapperreng iyaro, ajani langga, ajani accori, maja nengka tauwe mi accori, nengka aturanna agamata. Makkeda iya ko engka masalah, ponrioloi ko balu-balu na masalah, pitangngi. Natteangngi Nabitta maele lao pasae supaya de'na to massusu barang. Yopi di pettamopi engkani ko pasae. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, pemmali isalai masigi e ko to pusa mopa, apa napusaiki tu dalle. No? Apa mega apa tau de'pa nano pasang paja subuh na tadde. Palellu dui. Namaka je kanja rekenna yasengnge dalle, napura napattentu Puang Allah Ta'ala dalle, nappaki jaji, engka topa malaeka isuro bage, de namungkin salah bage. Namu-namui gare, rezeki ditetapkan, jodoh ditetapkan, kematian ditetapkan, madeceng maja ditetapkan, engka malaeka matoroi, Puang Allah Ta'ala takdirkan manusia menjalani. Aga pelasa ulummu, de namungkin sisele dalle'mu siba dalle'na tauwe. De nengka nasala antara malaeka e makkeda okki bali bolaku nabawa na dalle'ku, de. Iya ko engka dalle'ta ko bali bolata na de napattekkangi, tette nakenna lasa. Makkotiha, magi na talleppo otota, dalle'na bengkele e melo nala. Iye, apa de tapassui ko lali cellengengnge. Apa iya tu dalle e tappunnai engka lai titip okko idi, apa Nabitta memang to makkeda, alengngi amana ummakku na alena wedding bagiangengngi. Padanna rupa tau nallolongeng, apa de tu ga yappunnai, engka ga yappunnai di, de gaga. Namo parengkalingatta. Engkami de cili maka lebba na maderri tadde parengkalinga. Tennia di punna anu nappinrengeng manengmi Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi." Pole okkoi alena, rewe'pi mallokko alena. Napaleppammi okko idi. Iyako anu yinreng, iyako nalai aja to masussa. Kan makkiro. Napinrengeng manengmi tu. Agami pe yappunnai idi pakeang. Iyanatu ipake gangka buru, anre, iyanatu yanre gangka buru. Iyami yappunnai. Iyatu pakkita tennia di punna, nalemmi Puang Allah Ta'ala. Nasaba dega mappunnai, aga paddarekeo. Kan begitu. Mega apa tu tau nasa aga je ustaz tu maperri-perri je, madodo dalle, baja nengka muasa madodo. Rewa no gare rekeng alemu, accammi memenni. Mappamula cammi loppo memeng natala, mappamula gare matatta tarekengngi. Siaga meta balukangngi mata kanatta. Tacoba gare rekengngi. Tasangngi aleta kasi-asi. Makkeda ubalu matakku iya kanangnge 500 juta. Weddinni wabbereng. Iyako mata kiri 500 to. Doccilitta tarekeng manengngi gare, lolongnginga e. Siaga angka'na watakkaleta nappaki wedding ko meki balu'i. Pasti de nalai hitunganna kalkulator. Iyanaro pappedalle nalengngi Puang Allah Ta'ala, depi gaga kesehatangnge. Magi je nengka tuli to maddareke. Nawa-nawai gare. Maka apa tega tau maka dareke nasa to maperri-perri je. Iya to nallasai ulunna Pak Desa. Pak Lurah toli makkibua surat keterangan kurang mampu. Enang kasi bantuan, kasi collo. Mabbulawang lo tarima BLT. Tapi de to ko siwa de gaga, de gaga. Manrasa memangngi pamarenta, Pak. Nasaba tau sogi je itolong. Iye. Iyanatu engka tu caramaku makkeda sisala memang je tu tau kasi-asi siba tau perri. Iyako tau perri madareke, iyako tau kasi-asi de memang to gaga. Misalnya tau perri engka motoro'na memang oto. Iyanatu, oh, ega pa itu. Iya nengka bantuan cia genna. Nappani tu, oh, maka dareke tu, maka dareke. Yase pi dareke na tau kasi-asi, tapi de gaga ko de gaga. Iya tau siwa ya makanja mana, Pak. Makkunrai nasabbara, ya ko matinroi. Iya. Kehidupan iya. Jadi aja tamasussa. Makkedaki engka to tu tau nasa sukkuru moka ustaz, memoka sukkuru tapi mega ga pida. Maja nangka tuli makkeda mega. Iya kuncinna, Pak, napasang gurutta. Makkedana sukkuru ko, ko mulle ni manrewe, mulle minungngi. Aja nakkeda engka pa otoku, nappa ka sukkuru, engka pa motoroku, namo de ta motoro tuo tokki. Namo de ta moto tuo tokki, iyami ko de natanre de tinung, mateni. Makanya tasukkuruki ni ko manre moi sibawa minungngi. Imonri maneng ka meki lai dikte makkeda engka pa otona to sukkuru. De tona tuo mota itu ko dega otona, Pak. Bahkan iyami tu tau manyameng dega otona, Pak, iya to engka otona mapeddi ulu iya tu. Ini makkeda kenroki je mala sipakka maja cicilang. Iya. Iyami tu tau tudang ko tembok-tembok naseng nyameng penyamana iyanu mangoto baru niga makkeda tau tudang. Iyaro mangotoe naturungi pusa, naseng engkani banna gondolo, engkani anunna metolai, engkani boe, gapa, Pak. Iya. Apalagi ko tuli maccicil ni. Pak, magi je makkunrai modern e, makko ko na cicil mana siwita. Itu gaga ko di. Engka lalo wita promosi umrah cicil. Menre memangi jolo nappai cicil. Aja lalo. Ako matei okoro, niga me wajai. Siruntu'ki lakalamau, matakkutanangi makkeda, "Kegi appalanna umrahku?" Nakkeda, "De'pa naleppa." Aja musappai. Makapo ega. Aja na talokkoro. Ko de gaga dita, apalagi ke makkunrai, poleanna lakkainna napa sipulung, nadiki-diki, napa sipulung supaya weddingi menre umrah, kalau saya jangan. Magai, dari dulu Rasulullah sudah menyampaikan, sholat sunnah isyraq dua rakaat di waktu syuruk itu sama dengan pahala haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Sholat sunnah duha dua rakaat, de to melo sele appalang umrah ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Magi na iyaro appalang umrah na masempo ladda okko ibadah ta sedding, magi kira-kira? Karena mungkin sudah ada isyarat bahwa umrah di akhir zaman bukan lagi hakikat umrah, tapi kadang rekreasi. Tapi niga makkeda, tau de nalao. Iya ji anu masalah memang. Lawi tauwe manre siba-sibanna. Mappartai, laoni warungnge manre, naposting. Alhamdulillah, kita dapat rezeki ditraktir sama letting. Langsung kome yawa, iya melo yaceng. Tania tauwe melo yaceng, iko malasati, Pak, de niolliko. Maderri di malasa. Makanya itu ko tasawuf e, memang kalau kita belajar tasawuf, de metto tu nengka ni salah kata we, selalu itu memutar ke diri kita. Tuli maccenne lokko mitu idi. Iya ko engka tau madeceng, masussa pappeneddimmu, berarti siri ati wappunnai. Na tania tu isuro wajai. Melli te naseng, melli to baru ya, naseng cicil ni ati. Na tania tu isuro wajai. Makkero. Maka tu ega tu tau ko engka tau tuli mappaujai naseng tu yang tuli paujaka. Oh, tuli lei gosip. Aja na tamasussa, na tuli lisari tu amala madecetta, polokko tu amalana iya tu tau tuli paujaki. Nappa ni aja ni je tamasussa ko engka tau paujaki, na tania tu yolo bolana, yolo tama suruga. Iya. Pada mi Pak Wakil Bupati, maega tau paujai. Ya kalau bang politik, yang pa ya upa-upa, ya ko melo ko engka balimmu tama ko politik, tette engka balimmu. Iya. Jadi magai, karena kehidupan begitu, semua orang akan menjalani proses itu. Nasaba dena natarakka daraja e ko degaga sussa. Maga nabitta siaga sussa noloi, padahal malaikat Jibril dampingi. Puang Allah Ta'ala langsung, malaikat Jibril nadampingi malaikat. Di mana pun dia selalu dikontrol. Dijamin masuk surga, tapi masih selalu dicaci. Nabitta manessa he. Engka mukjizatna. Apalagi ustaz mi. Engka ustaz cia lai buli pajaiwi, pajani maccarama. Magai, nasaba Nabitta lagi manessa syafaat. Makasana manessa engka mukjizatna masih dibuli. Manessa Nabi, malaikat monrongi, apalagi ko ustaz. Jadi, iya idi imangnge ko engka tau mapparotes aja na tamasussa. Iya, aja tamasussa mage nasaba manusia biasa pasti begitu. Tette iya tu kehidupan yang kialami. Engka metto je tu tau, de juga natahang, napau maneng. De nakkeda maja perasaanna te maga, de. Tapi engka metto je tu ima, de to namainga. Mancaji mamaka lampe bacana lago-lago ciarroko, mapeddiri rakkana tau. Na iya tu tau lai mabbere jama, engka to kutu mapeddi wettang, engka to kutu jamba-jambang, engka to makai ga rupanna. Engka tau bolokeng, engka tau mareppa, engka tau melo lo massappa dalle, engka tau leppa micinampa, engka tau engka urusanna. Maega rupanna, pada mi tu ko puraki bang, aja je talangsung kama. Nangka tau kasi kollai, iya nagessa wae aja natappa melo teme. Tatajeng iyaro. Kapa tu pabba lettu'na lala'ni matanna gili nasangkani tauwe, na tau engka memang mi iyatu. Aja talangsung kama assempajang sunnaki dua rakang, makanya makkeda Nabitta likulli bainal azani wal iqamah raka'ataini. Tungke-tungke pallawangenna bangnge sibawa kamae engka dua rakang sempajang. Naiya sempajang sunnana sahabat ta 30 ayat nabaca nappa roko. Yopo idi tellu aya, inna atena, namo ero pada tong baru-baru, nako sama-sama. Au, he. De nagenna ciddi menne na selesai. Kalau ala to massempajang sunna tuli kajili-jili. De to gaga ko de gaga. Mapperingerang aya, apa iyana de niatoro iya gaga tuli masalai. Iya. Iyaro wettu sempajangnge, pada mai ko subuh, alengngi kesempatan. Awal waktumu iyatu. Dena mariga 15 menne, 20 menne, kutu dena marigaga. Iya. Imangnge aja na malampe, ko to mabbere jama. Maderri tu ya tu protes imangnge tu, Pak. Iya ko rakaat pertama maka kanja lagona. Rakaat kedua makanja lagona, sisenna rakaat ketellu. Nappaki okko Maliki yaumiddin, roko ni, obe. Aga mana mubaca, na wasa lago ko je, pena na demi lago okko tu. Nama-nama gare. Maderri ka makkeda, iyanatu nakkeda tau panrita pahakiki, pahakiki bicara, patasawuf, tania pappikie. Makkeda iya ko makanjai batemu baca Fatihah nangkalingai tauwe, iya de nangkalingai tauwe, de namakanja batemu bacai, berarti iyatu tau massempajangnge riya. Nasaba Puang Allah Ta'ala maneng moje tu mangkalingai Fatihamu, magi na iyaro nangkalingai jamae mupakanjaki, iyaro de nangkalingai de namakanja. Itu sebenarnya kenapa ada salat bacaannya kecil, ada besar, dijaharkan, ada sir, itu supaya imam terjaga dari riya. Iya ku iyaro, alhamdulillah, lagu. Sisenna iyaro ketiga, awe. Tapi de to gaga, ko de gaga, de gaga. Mesti upalempu iya he. Apa mega ni uruntu? De to gaga ko siwa de gaga, de gaga. Mesti. Jadi, iyako sempajatta untuk Puang Allah Ta'ala, tapappada-pada manengngi bateta baca nangkalinge tauwe siba de nangkalinge tauwe. Iyaro bakkuncinna. Jadi, mapparingerrang aya. Iya empai tu ko to mancaji, iya ti empai demi mancaji imam. Makanya mau mancaji makmum. Iya naroko imam, iya roko ka. Iya na malessi, malessi to. Iya pitanai ka matu, mau malessi, makkeda ka imangnge malessi, tong tanai. Na urusakku. Iya. Makkiro. Itu susahnya, Pak. Agama ini memang harus diatur. Iya. Jadi, iya ko to mabbicara agama, taratoro. Iya ko manyamengngi pappeneddingnge, makkasiwang insyaallah. Apalagi panitia ta luar biasa. Makkuraga engkani kipas e, oh, kamana rupanna kipas e, Pak Dekke. Masigi tapi ku carana ipakanjaki supaya matennangi. Napakkinrangi masigita. Pak Haji Rukman, napaknatu ke pakkinrangi. Apa engka memang to nappaseng atau pandita. Iya namakkinremo masigi e, Namo sisebbu mi nassumbangeng jamaahna nawajareng tu inrenna Puang Allah Ta'ala. Iya poko massaldoi. Iyanatu panitia ipeppe matu. Iya. Maega panitia bangga, 400 juta saldona. Berarti dena berkembang pahalana tauwe. Ko monroi bangnge, niga tanggung jawab? Panitia. Itanai matu, pekko lo battamba pahalana te nakko mimbangngi mutaro. De gaga, Pak. Iyo poko makkinrengi, 2000 mi nassumbangeng te, namanessa pede, muwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, Puang Allah Ta'ala tutuki kekuranganna ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu, Pak, iyatu masigi e, sitongenna bola yonroi makkasiwiang, makkeda Puang Allah Ta'ala, de, engka motu dalle'na, bangung moi. Apa tu panitia maka sekke? Poli nataro, kanya jenne ka degaga pallaca'na. Iya. Iya, WC dega pallaca'na, pintu satongkang-tongkang. Padahal engkai die madda 7 juta ko bangngi. Tidak dimanfaatkan. Sandala, elliki sandala jennekang. Tapi engka toje jamaah, natajeng mettomi ro, natillau bolana. Nasa yallupai, mape nassosso. Iyatu ko anu yallupai, akkacicang mi akkaduami, nassosso nabawa. Jadi, ini penting. Makanya iyaro Nabitta malempu, iyanaro taccori. Yang ketiga Nabitta matanre siri. Matanre siri, maka ladde najagai alena. De nale gaga ko de nialeng, mabbage-bage te malempu. Yo puje te sesa, mabbage nasi dosi tauwe, mabbage kue kotak ite. Ciddi nakalepeki, ciddi nataro ki olona. Engka to ibu-ibu okko mero he, mabela, dega ko okko mero he. Iya nalao mappangajiang bawa tase. Dessa kadaga mena paritase. Iya. Engka to cia matanrang. De to nalai dua dos, tapi nalai isa'na iyaro dos e napassidiwi. Kena mega bicara mega nakenna. Aja na pamarenta toli taparotes korupsi-korupsi. Namo idi korupsi to ko macai punggawai. Beppa lagi korupsi, apalagi ko marajai. Ih, okko mero mala dasar. Iya nak bage-bage te nakkeda takkala mui tau kalasi iya tu. Iya, itu nakkeda takkala mui marala iya tu. De to gaga kodi? Tega mengaku. Iya. Apa ringerang ya? Ya, iya ko taleng iyaro, tatillau bolata, kade na halala. Nanrei anakta cia mangkalinga baca. Maka ega tau naseng, "Wae, magi je anakku na bettala ada ustaz." Iya ko yang parang ni makeddo, nak boko, nasa tawerru-werrunga ada ko i keppe ulunna anakta nataro pabbaru de na mainga. Masalah i nanrewe. Idi na ustaz e. Maderri ka apa ya? De upuru maccarama, puru ma mabbaru wae. Apa eko to maccarama de to to mabberru. Iyaro ko wae. Oh, makasih. Oh, wae iyaro pakosoi. Melo mane werrung ulunna anakna. Ita doangi. Iya wettunna yakkibua pakanjaki memangi. Iya tidi makkunrai iya ko de to tasuroi lakkaita ko mellaui. De na mabbali-bali bija. Iyako makkebbi bapakna to makkeda kakang ajo lakkekku, tutu i jendela, laca i tange, peddengi lampu, anu jolo, ai de gaga. Makkotiha. Iya. Mapparingerra maya. Nyantok. Apa mammauluki sipa'na tu Nabitta meyala, iyaro na makkedaka malempu he, malempu, alempuki, alempu tongengi. Iyako tannia hak ta aja talai. Iyako tannia hak ta aja talai. Iyatu pappelo e, Pak, nessa ladde tu, mega pappelo ko. Eh? Iyatu pappelo e ko de nakkemajasak taliwa-liwa tongeng. Magai nanala akkalebarakeng alena, iyatu pappelo e de itu natunu manengi pelona. Pasti na biasa sesa, apa eko natunu maneng, namo timunna natunu to. Jaji iyaro idi pappelo, makkeda iya tu waramparangnge de nianre maneng, engka iya biasesa. Iko to mappelo na macawe na natunu limae yappenni, tawana na tau iyaro. Aja muanre maneng waramparammu, apa nengka tau manre maneng na, naitunu mate tu, pada mi mappelo iya natunu maneng, namo timunna mallato. Agguruangeng iyaro. Nappa nipegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau, iyamitu narampe tauwe. Iyatu ampai caleg engka sarang ampajarna. Magi? Nateppa iyatu ningngerang. Tapi de usuroki, Pak. Iya, aja de usuroki. Tapi ya upau tu makkeda de namadosa, teko massogo, ita isogo de tu namadosa, tamani ranaka. Iya. Na makkedani hadese, ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau massogo tiwa, tau isogo pada-pada tama ranaka, de namadosa. Apa iya ko madosa wedding toba. Iya ko makkedai naraka, itunu pa. Makanya makkeda, "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Sininna anu harangnge tama ko watakkalemu api naraka papaccing. Iya ko madosa, weddingngi toba. Iya, iya. Iya. Tama naraka engka to nasai, mape ku yale ustaz aja ni todo. Iyala bawani ko kena bereng, tapi aja ni todo. Sitongenna je pabberena caleg tu wedding passidekka. Yang penting talengngi tauwe nappa tapodang. Makkedai engka hajatku millau tulungnga, tillau doangengnga. Mudah-mudahan napasiruntu'i Puang Allah Ta'ala hajatku. De namarigaga. Itu sedekah dibarengi dengan doa. Apalagi ko tau kasiasi sappa pitu ko Jumai, ke baje. Sappaki tau kasiasi pitu tasidakkaiwi nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, pitu tau kasiasi millau doang ko pura musidakkai ko Jumai mengalahkan 40 orang alim. Iyatu tau ko tengka tau dega anakna isuro tu lao sidakkai tau makkoro nappa isuro millau doangeng. Maka Nabitta, insya Allah, Allah akan mengabulkan doanya itu. Iya. Iyatu caleg e, de namariga massidekka. Iyami nasala ko talengi gambara. Iya. Mana kaje karanjeng yang kasih gambarana. Tapi de to gaga ko de gaga, de gaga. Ini penting saya wasiatkan. Iyaro Nabitta na makkeda ka matanre siri, de nala gaga ko de nialeng. Apalagi makkeda alena melo malangi alena, de memang. Jadi tu telo mammalu, de memang naga mala tello matu ko de nialeng. Meka mitai matu. Allega perang. Apa iya tu ko yaleppi tello nalai, tello mammaulu iya tu. Jadi ko alena luppa mala tello, tau mammaulu-maulu iya tu. Iyaro, jadi, iya. Kemudian, tapi makie, degaga tu agaga ipasanre okko Nabitta, de nabbarakka. Degaga. Makanya tu tello mauli e, namo ciddi mi nala tai mariorang itu. Iyatu ampai maega aga-aga ibawa. Iya kene makkeda idi manre de, Pak. Magai, sininna sanre ko Nabitta mabbarakka. Hajar Aswad itu sebenarnya tidak mulia. Memang dia batu dari surga yang awalnya putih menjadi hitam karena resonansi dosa manusia. Tapi magi nabaui tauwe karena Nabi pernah mencium. Dikene de nengka nabaui Nabitta, na degaga tau baui ko mattawafa. Itu karena mulia. Yang kedua, magi Nabitta de nabellang esso. Setiap dia berjalan, awan itu menutupi. Bukan karena Nabi takut hitam, tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang silempu cahayana Nabitta siba matanna esso, na dega pallawana, hancuru i matanna esso. Kemulianya nurnya Rasulullah. Itu kuncinya. Makanya Rasulullah itu sangat diagungkan. Cahayana tu bawang ijaga Nabitta itu supaya matahari tidak menimpanya. Darahnya Nabi kenapa dilarang menetes ke tanah? Bahkan wae diona Nabitta de namitti okko tana. Iparewa jolo lolo ni nappa nabage tana. Apa terri tana ko de na apa ko wettunna mate Nabitta. Bumi itu menangis. Sama dengan ketika Nabi dijemput. Semua tanaman yang tidak pernah berbuah dan berbunga itu berbunga ketika Nabi lahir. Tapi ketika Rasulullah wafat, itu semua menangis. Makanya air mandi Rasulullah itu diangkat ke langit dan jatuh di mana-mana. Makkeda to panrita pahakiki, kenro-kenro teppa wae diona Nabitta sitetti, okko itu tabbangun masigi ciddi matu. Tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat air mandi Rasulullah yang pernah jatuh ke tanah itu dibangun masjid baru bisa kiamat. Maka iya masigitta salah satu tempat yang air mandi Rasulullah pernah jatuh ke sini. Itu barakka. Makanya itu masigi onrong sisumpung ko Nabitta langsung karena nurnya itu terkoneksi. Aja takkeda pada-pada ko bola de napada. Makanya loki mabbere jama. Rosi masigitta. Na barakka'na tu, atoro aja jena tamala saulu. Kehidupan itu kan pura natoro Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki agamae, pakanjaki ibadae. Iyanatu ampe engka baca-bacana tomatoa riolo ko melo sompa tae. Abu Bakar tettong rioloku, Ali ri ataukku, Usman ri abioku, Umar ri monrikku, nasalipuri Nuru Muhammad, barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun. Maega bacai, de napahangi. Iyaro Abu Bakar tettong riolona itu Abu Bakar As-Siddiq, tau malempu, patettongi lempu e na kenro-kenro ko monro. Ali ri ataunna, iyatu Ali matanre siri, na makanja agamana. Usman macca nasogi, Umarang warani dan jujur. Ya toh? Makanya alempuko, urusu'i agamae, nappa imonripi waramparangnge. Sanre ko ko warianiangengnge, nasalipurino tu cahayana Nabi Muhammad. Apa lempue, matanre siri, maurusu agama na macca, warani, sipa'na Nabitta. Iyatu ampe tomatoatta riolo de tu napataddengi baca-baca, engka maneng itu. Maccami. Apa iya rogi, biasa engka baca-bacana, iyano satongeng-tongenna buku, iyano satongeng-tongenna iye. Iyaro napake mabbura, nasappurui tau malekko e mallempu. Iya ko dottoro naoperasi pa. Makkedai tau panrita e, iya ku ilegga iya ni tolai ayat, mesa de najaji. Pekko carana pasellengngi, nasuroi tambaiwi. Natari bismillah yolona, nappa natutu cappa'na barakka doa la ilaha illallah, kun fayakun, napasellengngi baca-baca. De nateddeng. Ka biasa de bismillahna. Nagarusu bammi lo. Yanu asenna langi, yanu asenna nabinna tana, yanu asenna nabinna buku. Nisseng maneng asenna nabinna. Iya, idi 25 nabi, apala, namurung narito yallupai. Iya tomatoa riolo namo nabinna buku ini setto. Magai, ada di ilmu hikmah. Engka metto ko kitta e naoki, makkeda iya nabinna buku e, apa massikkiri maneng. Degaga benda okko lalenna lino de napassikkiri i Puang Allah Ta'ala. Mo batue massikkiri to. Iyanatu pala pakaromae nasanresie Nabitta makkatobba terri wettunna malliweng Nabitta pa engka mimbarnya baru. Terri. Makkedai sahabat e, masyhur di kalangan kami, yang kalinga anrewe massikkiri, koto melo manre. Yopo makkokkoe ko engka beppai palenna makkoro nakkeda la ilaha illallah tappa to lari madde, makkeda setang-setangenni hayya. Sahabat mengatakan, kalangan sahabat biasa bagi kami mendengarkan makanan berzikir ketika kami mau memakannya. Nasaba magai, parengkalinganna ipabettu. Padai matae to, iya ko mikroskop ipake, wedding ita gaga kedo-kedo. Iyaro matanna Nabitta tembus. Yopu idi terhalangi. Pede megai dosa tu, pede tattutu. Nah, iyanaro. Jadi iyanatu ampai ipaccingi. Engka tu sikkiri makanja itutu matae, engka to sikkiri aja nitutu matae. Iya ko to mangillau doang massempajang aja tatutui matatta ko dalle illau. Tabukkai. Saya dapat di dalam kitab hikmah itu. Iya ko nabukkamui matanna te ko mangillau doangngi, insya Allah ipasiruntu itu sebelum mate. Jadi aja tattutu mata ko millau doang, mega apa tutu no, tutu rapa matana, Allahumma shalli ala sayyidina Allah. Aja tatutui. Tabukkai matatta. Nappani ko to massempajang, isappa iyaro panguppu-nguppu e, mappapolewe dalle. Aja natabbati ada tuli ibaca. Iya, sappa ero panguppu ero tuli poleang, Pak, kega alam nasrah, ko pajaba alam nasrah. Yang kedua, kega ayat kursi. Supaya weddingngi salama. Baca jo ayat kursi rakaat pertama, nappa alam nasrah rakaat kedua, supaya yakkai derajatna matteru. Iya ko tau masussa-sussa pappeneddinna, suro baca inna a'taina. Yako tau makurang-kurang amala dega wettunna mangaji, suroni baca Qul Huwallahu wekka tellu, nappa temma'na tu korangnge. Iya, apa nisseng mo Nabitta makkeda engka ummakku matu liwa reppana. Degaga wettunna tudang massikkiri, iyanatu ampai engka sahaba, kega amala kaminang makessing? Pole sahaba makkutana, "Khairul a'malu ya Rasulullah, kega amala kaminang makessing?" Makkeda Nabitta, "Sholat pada waktunya." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki kasih sayangmu lokko benemu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki batemu jempu itamemmu." Pole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "La taghdab, aja mumacai." Magi na maddupa-dupang? Ternyata polokkui keadaanna iyaro tauwe. Iyaro tau makkutanae pammulang nisseng Nabitta makkeda tau kuttu massempajang, iya mepi assara nassempajang loro. Jaji podang makkeda amala kaminang makessing, sholatlah pada waktunya di awal waktu. Sisenna sipole sisiddi, kega amala kaminang makessing? Makkeda Nabitta, "Pakanjaki akhlakmu lokko benemu," nasaba nisseng Nabitta makkeda tau paccecereng ko bainena iya. Makanya kega amala kaminang makessing? Iya ku iya, Pak, de wissengngi. Iya ku Nabitta nisseng. Taparessani gare alete, kega de tulle mulai. Marejji tola. Makkeda iya, iya, de ulle massempajang bere jama ko masigi, iyanatu amala kaminang makessing. Loki mabbere jama. Iya ku makkeda malempu e. Padahal yang uji tau iya ku makkedaki amal kaminang makessing, sholat pada waktunya. Manessani ko imang, na jama-jamanna. Engka gai matterlambat? Degaga. Kecuali engka imang ko mai makuttu. Degaga. Makkiro. Jadi kega amala tasappani, yako paccecerengngi, la taghdab. Jangan marah. Yako paccodokangngi, amala kaminang makessing, aja tapaccodokang. Jaji irubah iyaro sipa'e marejjingnge irubah, iyanaro amala kaminang makessing. Jaji de to tu, jadi makanya maddupa-dupa moto laleng tama suruga, engka tau tama suruga nasaba passidekkana. Aja takkeda sekke payanu. De, wedding jaji masekke tauwe tapi mega sempajang sunnana. Wedding jaji mega sikkiri taidi tapi tauwe mega sempajang sunnana. De to pada. Masing-masing engka mo laleng tama suruga, Pak. Apalagi ko mabbicara tasawuf itu, de je tu ga tau masekke, Pak. Kalau tasawuf itu tidak ada orang kikir. Iyami engka tau mangoa, tau macecceng, tamak. Iyako engka tau makkeda sekke payanu, de na masekke, iyani ko magala millau, aja nagare millau. Iya. Ya, iya de taillau manassa de na masekke tauwe. Iyanatu na dalle'e, makkeda tu rezeki itu dicukupkan dan dilebihkan, degaga tau kurang dalle'na. Jaji aja natillau. Aja tillau. Abbereki, iya ko mabessai tauwe, magala, mega pabberena ta, insya Allah, Pak, laipuji ko padanna rupa tau. Lengi contoh, engka ga pawale ko mai. Mega. Mega makkibua sarang wale. Siaga ongkosokna sarang wale? Madda 7 juta. Nyameng pa nyawana wale e di, de na bola nengka bolana. Magai, nasaba masoli makkegunai iyaro liurna. Mega tau pakkegunakangngi jaji yakkibuareng bola nasaba makanjai assele'na. Tapi ite gare burung gerejae we, engka ga makkibuarengngi bola? Hah? Degaga nasaba de sekkedaga gunana. Tapi ko engkani ko masigi itu mualaf ni. Taniana burung gereja ko tama masigi burung mualaf. Apa makki bettuanna aga? Pegaiwi akkegunata lao padatta rupa tau narekko meloki isenga matteru. Nabitta, Pak, degawa ramparang nasalai. Hanya baju besi itu pun napakatenniangeng. Tapi magi naisenga matteru lettu makkokkoe. Harta apa yang ditinggalkan? Tidak. Tapi nasaba ampena Nabitta lokko padanna rupa tau isenga matteru. Iyanaro yappunnai, iyanaro tappunnai. Mode na mega waramparang tappunnai, yang penting masengareng okko padatta rupa tau, insya Allah. Mabessaki okko bali bolata, iyako to siruntu tau itu micawa-cawa cabberu, to makkutana jillau doang atte, de napaja nasengaki. Yo poko tuli sigari gini sessulla mate, de gaga. Iya. Paham ya? Yang terakhir, sijanna lebih. Nih, setengah ni 11. Nih. Mappasengnga, nasaba Nabitta iperingati maulidna. Tausahakangngi Bapak Ibu sekalian, macilakaki, makkedaka macilakaki, nasaba tania saya sampaikan ini pesan guru kami. Macilakaki narekko de nengka tannippi siruntu Nabitta tamate. Saya punya mursyid itu memberitahu, ya ko 40 ni taung umuru'na tena, na de mopa nengka nanippi siruntu Nabitta tu cilaka. Saya katakan bukan persoalan macilakana, persoalan yulle moga. Makkeda gurutta pasti de mulli Nabitta. Ko de nengka musiruntu Nabitta iko nonroi salah. Pada Pak Wakil, ya ko de tundangi de namungkin hadir. Tapi ya ko tundangi Pak Wakil, ko tundangi pertama na de nahadir, undangi kedua de nahadir, minimal ko akkapitu itundang dia akan hadir. Akka 10 itundang ko de nahadir, akka 40 tolli, pasti salah satunya dia akan hadir. Nabitta makko mato. Melo ko matinro, engka ga nengka molli i Nabitta ri laleng tinro. Di saat engkau mau tidur, ajjenne ko sukku, pasang memang, eh Puang, iya jenne upake nasaba jenne mappepaccing untuk meloka mewa siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Appake ko waju-waju ko wenni Juma'i makanja'e ko meko matinro, niakang memang iya waju-waju upake meloka duppaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappaki liu pakanjaki liuta, tangkangului pala limatta, kiringengi bere selleng Nabitta matterru, nappa baca salawa, nappa millau, "Ya Rasulullah, willau ya Rasulullah, berikan aku kesempatan melihat wajahmu walau hanya sepintas." Tapodangngi Nabitta matterru ko meki matinro. Rasulullah mengatakan, "Siapa yang mengirimkan salam kepadaku, pasti aku mendengarnya." Apalagi ko wenni Jumat. Aja tasalahkangi Nabitta ko de nengka nahadere, nasaba idi de nengka tolli. Tapi setiap malam kita memanggil Rasulullah, 40 wenninna, acilakappa idi narekko de nengka naubba cicammo Nabitta ri lalenna tinrota. Makkedai Nabitta, "Siapa yang pernah melihatku dalam mimpinya walau hanya sekali, maka dia mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir." Namu iya mitala hikmana maulid e, Pak, genna taung. Tillaui, taundangi Nabitta. Itu penting. Aja to matinro bawang. Ya ko de tulle setiap malam, wenni Jumat tona bawang. Wenni Jumana. Iya. Itu yang kita lakukan. Makanya ini penting saya wasiatkan. Aja takkeda iya de penda. Minta, Rasulullah akan datang. Siapa yang memanggilnya, dia akan datang. Anak kecil memanggil Rasulullah, Rasulullah akan datang. Dan di mana kita mengirimkan salawat, itu pasti tembus ke Nabi. Tembus ya. Ikiringangi bere selleng, tembus, apalagi ko wenni Jumat. Ini yang saya wasiatkan, iya tala modal apa. Makanya ada ulama yang bisa mimpi setiap malam Jumat ketemu Rasulullah. Ada ulama kita. Bahkan ada yang setiap malam bisa ketemu dengan Rasulullah. Bahkan ada yang bisa ketemu bukan hanya melalui mimpi, tapi secara kasat. Itu ada. Magai, nasaba dia memang mengundang Rasulullah datang. Yaitu Nabitta